In fleantúch en in trein. Wa hat der wolris yn in trein sitten? En jonges en famkes, giet in trein stadich, hè, langsum, of giet dy hiel hurd? Hiel hurd, hè? Trein giet hiel hurd. Ja, wat giet hurder? In trein of in fleantúch? Wa hat der wolris yn in fleantúch sitten? Wa fan jim? Wa hat der wolris yn de loft flein? Ik! Ik bin hiel faak. Kinne jim ek in fleantúch neidwaan? Gean ris stean. Gean ris stean. En doch dan ris in fleantúch. Stekke we de earmen út, hè? Dan binne we in fleantúch. Ja, dan binne we allegear in hiele protte fleantugen. Mar as we in trein meidwaan wolle, In trein is hiel lang, hè? Hoe kinne wy mei syn allen no in trein meitsje? Achter elkoar. Gisto foarop? Komsto even mei? Oké, dit is, dit is de foarste is de lokomotyf. En dan gean jim allegear, ien fan jim achter him oan en dan dochst de hannen op de skouders. Sa, en dan dochsto de hannen op de skouders en dan gean jim allegear achter elkoar stean. Doe mar. Hâld syn skouder mar beet. Dan meie wy ien rûntsje ride. En dan gean we op je plak. Ja? As we wer goed lústerje, dan witte we presys wat we dwaan moatte. Ja, komt ie. Komt ie sa, hè? Wolle jim in fleantúch wêze, stek de earmen dan mar út en flean heech oant yn de wolken. Jou de fûgeltsjes in tút. Jou de fûgeltsjes mar in tút. We binne yn de loft. Precies is moai dêrboppe. Gean mar rûnfleane. Hoe heech kinsto wol net fleane en komst faaks wol wer werom. Zo. Treintje meitsje achter elkoar. Ja, achter elkoar oan. Yn de trein. Treintje is zo moai om te riden oer it spoar en troch it lân. It treintje en it fleantúch ha riden en ha flein. Mar no binne se wurch. Of se binne wurch. Dan sitte wy thús. It fleantúch en de trein binne helemaal útput. Oh, helemaal útput. Zo, op de grûn. Op de grûn. Op de kop. Oké. Nou, wat wiene hjir moaie fleantugen. En wat wiene hjir moaie lange trein. Hiel goed.